Kachetonte dokok hadak pen nangcheng pangcheng. Lasi non puta dolang. Lasi neli mun mathalo alam pading damdelo, KSA chingluk nangpo, amatsi hala politics along abangke itum la support pe kali tame, ining hangli pajok nangpo, pajok jam nangpo, pasupport dan, pasupport dan. Sir keklem atum pu abangke election jok nangpo, hala abang thuplot nangpo. Kali pulote labangso abangke kevangji lang thekthe. Thimo non het jo. La Sumit akehai ta ningkelo Thomson. Latum sitame pulo, latum tame non next abangke Thomson chulon si social media ke keklang he. Marxism a theory kroikre pu. Si laso politics pen ajoine si nangchethakpo angbong. Amatsi ilitum halaso abang abangke non kedotang ta halaso politics along pen si do unji pu chepajok nangkokpo. Chepajok nangkokpo. Itum chepajok nangkokpo. Nang netum matha thai, nangtum ke ASDC pen chelangri ke, koson chepajokpo pu ta. Pu hai. Sitame kedamtang an kachingrum phongkam lo kachikeke se pangrum. Phongni phongthom pangrum lo, halaso along ta kachingrum de. Ke kachikroi dolo, kachikroi de thangta ave. Thek kedamtang abang hala angtan Tezpur ne kachari dam tu Guwahati pangrum lo, helo helo chot, halaso abang itum apor pachito de ke lo tunu de hala abang. Oh, hala ke kekroi thil pen le ketum di bukan apor pachito de ke. Lalo, lasi, non abang ke lapulo, amatsi, pini masi president secretary ke chebak denai pulote, lake kroikre, athema, dak masi lake pachetong angdeng deng klem nai sitame, pini pen mar abangke, asong ding na KSA tin tame, amethang jongjong abangke organization abang suspended isi program katu abangke suspended nangkokpo. Oh. Laso along abang president atum dak president isi, kopilo working president puno ajat puno isi laso pen abang si chingvai bom, chingvai bom si ajat tame klem nangpo. Akethe dong kopilo dong lahai border autonomous state lolo, lahai sum klem nangpo, laso along abang itum political party aphan ta hangpo na. ASDC aphan ta hang nang, APHLC hang nang, BJP aphan ta hang nang, Congress aphan ta hang nang. Itum si japo nangpo. Nangdunde lo, nangdunde lo. Nangdunde, nangdunlo. Sita laso ahormu abang pathelo ko lake itum dodam ne. Do thekthe lake. Lake ahok lo, therak ta therak lo melo, KSA ke-ong pula si therak lo. Lasi laso abangke abangphutin na, kongchunbang president ta halaso abang interest abang he, laso interest pen matha pensi lam ningjeji pulote un-eji sitame hala abang kosonsi padoni de si pu pensi nang, aluji ke si lam abang pute lake dopom ko he. Lahelo kado. Puthot, tathuna, Jameson Teron, KSA, alangli meiphu ave, sita dun meiphu nangchetongdun pu, selang pas. Karbi arat akemang labangso thepi humpon pensi Karbi Rong Asar Amei kra atum chepahemphupon pensi labangso kengkam chejorlo kechengsi angdeng Karbi Lo Charli Asong pini sangchong pho dokok ajok penan Karbi akhei aphanta katikuk dokoklo. Karbi akhei atum kodak an ma kachesong labangso keleng damning putame lengdam un-edet ta theklo. Laso ajok kra atum pen jasemet pet kamatha keme ajok pini ilitum aphan nangpangrumlo. Eklai bet do nangpo pulo. Si jasemet pet mo penta president bangkethom bangphli neliphan ta anuttin tame lamthe chepaklanglo je neli kethekdam long ateng putangte anuttin ta kachingrumji aphan bang aning hanghedet apusonsi theklong. KSA kachingrumji pu abangke aphong aphong pen itum, Kro sar pen sitame ningjelo, 2010 aningkan sitame chingrumji pu sitame GGKSA pen ta pangrumlo. Halaso UPDS, KNLF thong lapen ke kaprek kaprek Diphu Government College a-students atum pen pusitame kapangrumji aphan bor-ilo. Sitame chingrum un-edet titi. Kejutsi 2016 aningkan pusitame KSA kachingrum hala KASA Stadium along pusitame haladak ta kachingrum isi kachingrum dolo haladak ta. Halaso kachingrum abangke ningkan isi ta lasting ne lasting tene. Halaso, halata political ajoine si hala abang ta aphi abangke ASDC pen CPI ma halaso la HSDC pen HSDP pu la chingrumlo. Nangtum KSA ta pu chingrum nangpo pu chingrumlo. HSDP pen HSDC chekaklo, nangtum political party atum chekak nanglo, nangtum KSA atum ta chekak nangpo pu chibung rep rep nilo, chekak kak nilo. Lasi phurkimo ke ahok kenangsot binong tema. Kachinine kenangsot binong. Phurkimo ke phurlo pulo tangte hodak. Ahok pada alam ke, amut ke alam ke hodak. Sitame pini jongsi chingrumji pulo tangte ilitum personally Inglongpho KSA chokche, nangtum Inglongpho KSA ke nangtum 1985 aningkan already nangtum ke dissolve lo. Lasi pini arni abangke lam klanglo. Pulo tangte Inglongpho KSA atum aphan isi lam se, for example, itum jongsi nangtum KSA kalilo puta latum already pini ta latum ta existing, latum ta KSA president secretary dobom, office dobom, pini itum chokche puta latum ta personally klembom mati. Lason ta thaksi Thomson Rongpi aphan ta chukedamtang het lahan ta KSA pen expel. People expel ke alangliphan akoi kevan ke Facebook along itum theklong le, je kedamtang apor Dima Hasao Council election along alanglitum openly BJP in favor of BJP candidate aphan campaign pidun pu alam si alangphan expel lo KSA pen. Lasi XYZ alam abangke chipu nangnelo, non abangke chingrumji pulo tangte isivet atovar. Nelitum ke chingrumji pulo tangte pini sitame chingrum nang. Sita nanglitum pini isi alam Sumit akehai atum, alanglitum pini arni sitame CPIML pen labangso kacherap ta dokok. Lapen ke Jameson Timung akehai atum pusitame arnivang si ASDC pen tutu tata. Lason thakthaksi Thomson Rongpi pusitame arnivang si CM akehai pen jo pata alanglitum ta tutu tata. Pulo tangte ilitum pini ladak ilitum chingrumdetpo. Pulo tangte penap ASDC amaiphu Chandrakanta Terang akehai kroi ma? Komarli atum laso KSA dodun nanglo, hala kedamtang 2017 ahut CPIML a KSA pen ASDC KSA atum aphan nangchibungphit. Lason nangcheplangkledetji ma? La chechak hai pulo tangte pini ladak nangtum assurance pinon. Thomson Rongpi ta BJP party along mate CM akehai along ta dundelo. Lapen ke Sumit Timung akehai atum ta CPIML pen labangso kachelang king abang itum ta chelanglelo punot. Lapen ke Timung Sangho akehai atum pusitame, Jameson Timung akehai atum pusitame ASDC pen abang ke chelanglelo. Mate itum KSA pulo tangte isi independent isi without political interference labangso KSA part jabi pulo tangte nangtum pini responsible ta assurance pi pulo tangte nelitum pini amat ta nelitum ke non ta chekroilo chok. Sita chekroi ni. Pini arni nelitum APHLC meeting along noka dunde isi alam. Isi alam. Amo pen neli Facebook along pusitame theklonglo he. Je Samson Teron ke akehai ke pini labangso kechesi kachingrumji amei along vang ahedet. Jongsi Samson Teron KSA jongsi kachingrum aning hanghe pulo tangte pini ladak nelitum pensi pudakji. Neli as a vice president, general secretary do, nelitum along assistant secretary dolang, office secretary dolang, nelitum 100% central committee dang arjadun phrok do. Jongsi chekroikre pulo tangte Samson Teron aphan pusitame KSA pen nelitum ta disband nang chokpo. Chekroikre pulo tangte. Lasi chingrumji pulo tangte pini ladak non pini amat atum insurance pino lajon alo. Neli lamthe padinglo, athema history jongsi phurlo pu tangte, angno me XYZ pensi kevang, me ke WBC pensi kevang, laso alam abangke jon kachingrum apor abangke lake not appropriate time. History e kachini kenangsot he, seta me jongsi, dak jongsi itum history apply thuret pulo tangte lake kachingrumji abang lake nohok ta tovar lengli. Lasi neli lamthe pathek pensi lam pani tongtong, pardon. Puro paro, puthot non GGKSA Sarklim Bey. Puthot damlonang, bangphli pen, ropho pen, rophli ke ningjelo. Alin achakka ke itum lindunlo. Lasi la non itum la puthot laso asong kungle arju pajulonang, akehai Mirjeng Kro. To, pini Karbi Rong Asar Amei pen KSA chingrum nangpo. Labangso amei kepahapon along, amei padopon, amei charipon, amei phu kehai. Ladak dais along kedo, manpeng pen kedo, Karbi Recho kehai. Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society amei phu atum, rong asar atum, nelitum KSA along klem apret amei phu kongchunbang do-an lapen kadokave members pen rong asar atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini abangke isi ining arong ta do, kaphere ta do. Ining arong abang lapu alo, arpu kedodun pen KSA kapangrum along pini abangke hat-trick kechoklo neli ta. Lasi ining the abangke kechunchelo pu a hat-trick along abangke dodun ingtungtelo. Lasonsi isi ako ining arong meme alam lapu alo. College charlibom ahut, HS first year ahut, neli abangke KSA inglong pho alongsi dodun. Amatsi neli senior do inut, hala abangke metheng tom alongsi dodun. Halaso ahut la-an lo kechelang selet, kachington kachingthi pen danglok chelang un-e set an an dolo. Amat college election kedo ahut neli ta hala candidate dokok amat kacherapdunpo amat college akimi lang kedodun. Neliphan abangke college pen nangtum ponjoksi bike along Yamaha RX along nangthap pontotsi ITI along nangpondet, nangkidnap pondetsi nupak nangbat tan kum neke chengdun anar depla. Pini halabangso angbong amonit angbong pen inut abangke rong asar nangmanlo, lapen pini arni ta ladak nangdodunlo. Lapen alangliphan kechoro abangke lapulo, halaso ahut neliphan ardep sitame pini abangke chingrum nang pu nanglitum nangkaphathu apot nangliphan ta kurvangthu. Amen nangkesungselo he, kertang apot. Sonsi kaphere dam alam abangke lapulo. GGKSA pen kepha KSA chingrum nang pu ahut, halaso ahut abang ta ekopai pen inglong pho along General Secretary nangmandun chit chiklo jon thom. Chiklo jon thom pen chingrum amei along dodunlo, chingrum nang pu ningjedun thiplo, chekroidun thiplo, suhi ta chipidunkoklo, hak kapatdu ke chingrum ta chingrumre. secretary ta chodun longle. Anparta member ta kedodun longle an bak anlo. Son hakhak si aphi jong kachingrum amei along sitame halaso ta neli kekroidundet lelo, suhi chetok nang bulelo, nelitum aphan pulo, inglong phok ta halaso kechethak dak dei. Chethan dak dulu. Do, amatsi halaso dak ta neli long, neli ta arpu longdun chit an lang. Kachingrum amei dodun lelo, hala dak ta chepudun krut lelo. To, tangte aphrangsi nanglitum chingrumdet tha pulo. To, chingrum nangte, nongphong abang ke chokcheji mene pu chingrumdun thorthor, neli ke arpu nangne de, neli ke arso sa ta chok pulo, bang aphan pekdun lelo, ha chun chun chele long ke phi, dunkok lelo. Non puthot president nangmanlo, ningkan isi plengchit lelo, chingrum amei nangdolelo. Kachingrum amei dolelo, chundet te chundetlo, arpu ta nangne neli ke, arpu nangne. Chingrumlo te choklo, neli ke arpu ta nangne, bonsitame, ha padu ke chunchedet man mo ke neli ta, oh, ladak. Mei phu kali member ta dodun longledet na pu bai. Neli ta non make as per nelitum a-constitution along ateng pulote, last lo neli ta anparta dak KSA aphan ke neliphan ke nang bidai nangkokpo farewell apor. Lasi farewell aphrang ke dam-i ke dam pamepo, lason arpu along dodun longledet ajat abang ke dikdar lo. Sitame dam pameji, kedam pame along abang ke kachingrum along ong ning cherong onglo. Arpu ke nai wala mali. At least kedodun ahut abang ke chingrum longlo pu aning kangsam. Mo pen neli prangjong neli korte atum penang an pulo, phurkimo alam si pudamlo, 1985 alam an nanglelo. 1985 aphurkimo atomo nangthanlo pulote neli along ta lason thot atomo belek dolang. Lasi halabangso atomo le kiphurlo pulote odhukuri nang semetang dari experience lo de, batai ni experience lo po de. Odhukuri nang pini kachingvai, mai kachingvai jongjong choji, chingrum pun de. Lasi halabangso aphurkimo abang pudamdetlo. Sitame modalities abang non kenangsotlo. Kachingrum meji ahok pulote kosonlo kachingrum halabangsi chethan nangji pu mas. Non kachingrumji abang modalities along abang ke neli kepudamji abang ke mo pen masako le pahoi pahai ke dolo he. Neli ta arjudun ding hula pu Rongpi sangho abang neliphan re ong kona pu pat dusi si nje pu. Lasi ala labangso alam abang ke lapulo. Je KSA chingrumji pulote aphrangsi angdeng abang ke political party pen kecherap abang ke ington nangpo, chi-o nangpo, chetok nangpo. Hini abang ke mo chingrumdet aphi sitame political party pen abang ke cherap rapet pedet nangji, hula ta chetok nangpo. Lason thakthaksi kechokchelo pulote madu political party aphan sitame jong hai nangpo. Lame kechoklo pulote choro dun thu nang. Simple and easiest way lo. Alam abang lapulo, epo le piso banghini enlo pulote ili abang pilo piso bangpho chevan thu nang alam pu hai. Van nanglo. Kechokche, chokche damlo, phurkimo alongsi dolo. Tengne nangne salo phurkimo si dolo. Sitame ilitum non a-ove atum ke mo kevangji arni lapen non apor ahut abang ke Karbi akhei kesung along arjapdun nangji pu apot ning chekelap kedo pensi aphrang kevang aphan abang ke KSA pachingrum nang labangsi neli pachingrum. To malomso apar apor aphan mo pen ta allegation to la hai, inglong phok atum ke pu, pu. 1 minute aphan, 1 minute baji de, non ko par. 1 minute aphan, inglong phok KSA avedetlo to. Nanglitum kechokche to. Avedetlo. Tangte, Nanglitum kechok atum, nanglitum aphan nangkachiningrilo, la Sarita atum chingrum tha. Kopi apot ma abangke lalo, nanglitum phli atum abangke a constitution ta isivet, logo ta isivet, flag ta isivet, lasi nanglitum chingrum tha. Jongsi nelitum chokche puto, nelitum chokche puto, puto nanglitum kechok atum abang nanglitum chingrum tha. Lasi ajat le punot, ajat le punot, halahai abangke matha dam nangnelo, ajat le we should be focused on our target, ilitum target kopilo, ilitum target ke, KSA pachingrum nangpo lahelo, ili chingrum. Lapen, kejutsi abangke lapulo, Facebook along non, penang non kedin alam lo, hek dam longlo. Komane angring hingno dak ason dolelo. KSA puthot kaprek amahang kethek thuji ason nang na, nang na, nang na. Lasi, pini ladak kedo-an atum abang, ning klarsap pen chingrum-det aphi, puthot lason a KSA kaprek nangklang thuthekdetji ma halabangso question ta thek tang dolang no. Phere memelo, lasi mo bana kaphere meme pu abangke lalo. Lasi non abangke ilitum a modalities mo pen kethanlo. Ilitum lason son pen lo, chingrum nang, chetong nang, ajat nang, ladet pen aphi lo tangte, ilitum ad hoc committee lo sitame sengletsi, lagi le kadokave president atum do-an lang, neliphan lagi le nangvan to tame labang aphi atum a presidium abang dunu. Presidium dunu. Neliphan ke hula executive along, ad hoc along ta executive pu ta chok, nangbikok ta chok. Ta presidium do pen chiklo jon throk angbong pen labangke rat atum le president lapen secretary akimi pangvai lonang. Lalo pulo tangte ilitum atovar abangke joikeji. Sitame aphrangsi abangke ining abang klarsap ning, ilitum kepatu abang avedet nangji, jasemet pen abangke political party pen abang chi-o nangji, ningje nangsi neli langphi tongkoklo, ilitum KSA ke chingrum lonang. Tongkoklo. Ilitum KSA Ropho TDP amaiphu alamthe pen sitame ilitum arjulonglo. Lasi non abangke bangpho pen maiphu na pen ke lamthe arjulonglo. Dak adim atum anuttin tang vai laplo, chinilo. Lasi non chunbang atum aphan, kongchunbang atum aphan lamthe arjuponlo nang. Alanglitum kopisi. Pada si meji. Sitame Ramsing Timung. Masop so, malom so, malom so, laithe atum pen lamthe si nangpaklang patu lang, lasi puthot ako nangphan apor bitupo. De. Si, to laso aputhak, ilitum labangpho TDP maiphu pen arjulonglo. Lasi non, ilitum Karbi Lo Kachari Asong kachingrum along kachedondunde aro atum aphan Karbi Rong Asar Amei pen sai jokje keklem ponji asai ante. Kejai ponji Sar Boronson Teron ahin pensi ringkipo. Pini Karbi Rong Asar Amei pen to katirpi pon. KSA ro pho aphan erovet kapaduji. Lapen ilitum Karbi Anglong arlo methang longle phelang kacheraikom pen chenglo, ilitum hemprek kehang pen chenglo, kaprek kaprek ilitum kesung pen kachopajok aphan pura ilitum chingrum nangji pu Karbi Rong Asar Amei atum pini labangso step denglo. Labangso step kedenglo, isi sai denglo. Jongsi chingrumre te, pini labangso amei along Karbi Recho lapen ke ilitum Karbi Anglong arlo rong asar ro asar do-an akesaru kesarhang pen chenglo, ilitum pini labangso amei ke mei jongjong kali. Labangso amei ason ke KSA kapangrum amei ardi kedo ke pini anchot lang pusi nelitum ketheklong. Lasi pini arni KSA ro pho atum ta pini arni Karbi Recho aphan man pipe daji pu he. Nanglitum putha man pipe chokji ma ilitum. Lason dakdaksi rong along ke rong asar helo Recho. Don pharo don suri kithi kejang pen chenglo, kaprek kaprek akesung son suri do-an punon, rong asar atumsi rong along paklar bom. Lasi labangso atum aphan te pini arni nelitum customary law pen chenglo, nelitum jutang jubat ke-or atum, nelitum customary law lapen nelitum aron atang kapadeng Recho atum, nanglitum aphan nangchiningri atum pini kroikre daji pu he. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen jongsi chingrumre te nelitum kachingvai tangdun. Labangso kachingvai tang lang ke lapu helo. Non ke meiphu bangpho atum angbong kaningje abang ke 40% atum abangsi chekroikre chok tangtheklo. Bonta 60% atum abang chekroi. Lasi 40% atum aphan pini labangso amei pen Karbi Rong Asar Amei atum pachini kangtung lapu helo. Jongsi kachingrumre aro atum ke pini arni rong lut longle. Rong arlo lo kacharli ariso ejang, netum amumar, netum asomar atum aphan nanglitum hangpon longle. Lapen nanglitum aphan council pen chenglo kethe keding, engineer do-an punon, doctor do-an punon, nanglitum tangka maha kehang ilitum nangbon thibi. Penap penapdik pen nelitum council CEM aphan memorandum pipo. Je KSA kachingrumre atum aphan ke dak sita sita poisa pilongle. Lapen North East arlo, North East Student Union pen chenglo, ASU pen chenglo, pirthe angkang arlo KSA, pirthe angkang arlo lo kacharli kedo-an asong atum ta nelitum alo pilapji. Je labangso asong aphan ke KSA hok longle. Labang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei pensi kachingvai. Lasi pini pen ke nangli jongsi rat atum jongsi nangchekroikre lapen nanglitum keklem kedam angthek akeme ave pute nanglitum rong, nanglitum KSA kachekroi ta kopi alelo. Nelitum rong asar atum ke phurkimo checharche. Nelitum rong asar atum ke phurkimo kachecharche, nelitum kachechar ke khei reng nangji. Hemprek long nangji. Khei dhorom chipupe pen, ilitum kurjon chipupe pen, Karbi tangte Karbi, ilitum khei reng nangji, hemprek long nangji. Pini arni angtan kacharli a-KSA atum ko-anlo kesung. Ma pano bang api apo dak Karbi Anglong nangchehokpo. Apo bangpho, api bangpho pute komat aphansi alangtum kachehokpo. Apo api ke bangpho kavedaji pu. Apo jongsi bangpho pute suar supak rendi pusi pukokpo. Lasi pini bangso amei pen nelitum ningje taklo. nanglitum chingrum non. Nelitum nangchiningri aphong aphong lo. Nelitum rong asar atum ta dom joisi kethoi. Thurplu dia kehoi. Nelitum ta. Lasi jongsi nanglitum chingrumre te, alamthe abang lapu-an si kangton, kardom. Te, nelitum Karbi Rong Asar Amei pen KSA chingrum along kachidonde atum aphan, asong atum aphan thihek pen sai kedeng alamthe japonlo, lake keso vet lang, kesanse si ong lang, lasi lake pachini me aphan cholang, lake non pini an apor dolang, 1-2 ghonta apor dolang, lasi ning churu langthe, langthe kurang thu vangve det pulo dante mo sai kedeng aphuthak alongsi anglen dingketpo. Sodak thaksi pini itum lo kacharli asong atum aphan isivet kedo aphan ningding ningjon pen, ning kangsam pen, khei aphan ninghonji mene pu. Khei aphan, longri longpat aphan kachinghon lamthe. Laso aning puthot chirui vangji mene pu kachiningri ateng pen alangtum ardi kipi kipipe ke itum theklong apu. Lasi non puthot angdeng tam chulonang. Karbi lo kacharli asong, TDP kejapon asongja mate kongchungbang atum alamthe karjupon. Lasi kechengsi Ramsing Timung alangli mo sitame ajablon nangphan support pi. Neli men Ramsing Timung kali, Tungjang atum ta akur do umat neli pangtokpi. Pini ladak neli lamthe jaja aphan, nelitum dak RC jit nangsi kachingki chingvai. Chihang jo chihuri jo aphan le Karbi Rong Asar atum amei atum nelitum aphan kehang kali. Niphai 31 Jakhongpo achiklo Themana arni Karbi rat akemang pini labangso amei along mei jari ponbom meiphu kehai lapen kangtuinei, kangtuinei Karbi Riso. Nangthan bom ahut ilitum alang nije ardi chingrumji ma chingrumre ma halaso abangsi ilitum arjudun nangji. An aphi le ilitum sai angdengji ke, kedengji abang ke mo ilitum agenda nangpi-etlo ke. Halaso agenda nangle mo isai lonang. Alangli keningje alamthe, aning aklong alamthe pachethan lonang, laso abang ilitum mapak ta ilitum nangnelo, karjudun ilitum. Kardom. Neliphan lamthe nangpanangji lo itha. Neliphan ta lamthe nangpanangji apor nangpisi neli ta lamthe kaningje. Lasi neli angton addressing selo, neli pachininelo, direct lamsi neli ningje pon te nole. Karbi Students Association mate Karbi Lo Charli Asong ehem erit che-o pensi Karbi akhei kesung, longri havar aphan adui ahoi, hemprek apharman, pini song, pini la ro pho ke si same Karbi akhei aphan karjap, nanglitum chini, chini tu. Lasi neli pudagi, Karbi Lo Charli Asong along keklem ke, adormoha ave, asalary ave, lapen retire det pulote, pension do-i pupe. Lasi neli non neli direct lamsi neli ningjepo. KSA inglong kethom le punon, inglong pho le punon, metheng tom le chikip le punon. Halake aphrang committee atum, abarim atumsi kela kali pekalang. Te pini ilitum kachekat aphurkimo jongsi tok thekdet pulote tangte ilitum kachingrum aphurkimo pini ilitum tok thekthelo ma? Pini ilitum, pini arni ilitum kachingrum, isi eklemet, isi ada KSA kedo nangji aphansi ilitum pini arni abangke phurkimo tokvek nangpo. Neli ke KSA along kevang ta khei aphan karjapji si kevang, longri havar apat khei kesung along karjap dunji aphansi neli ke KSA along kevang. Kro sangho, Inglongpho, a KSA, Mirjeng Kro kehai, alanglitum, neli ning aningkan avedetlo, neli ke Duar Amla pensi kevang, lapen nelitum ke Nagaon district pen adoi hoi, kurja pen kecherai kesung dopik. Sumila Ronghangpi, akesung ta Duar Amla. Lasi Mirjeng Kro kehai, sar Kalinje. Neli ke haladak Tenglangso, neli Assamese medium si kecharli. Tenglangso High School along charlibom ahut, alanglitum Inglongpho Annual General Conference nangpadolo. Nelitum si volunteer lo. Nelitum si Tenglangso High School pen neli KSA uthang kim nelang. Same nelitum Tenglangso KSA High School pen same volunteer duru nangji pu, alanglitum KSA pen bangsi nelitum kecho kejun kiru kethai nelitum thak dun, klem dunlo. Lapen haladak kedo KSA, Inglongpho KSA atum, alanglitum komane sakuri longlo komat, alanglitum angkur avedetlo. Lapen thu Simeon Rongphar mate Jameson Timung a KSA atum kevang pen, Samson Teron vice president laso dihu, ema metheng tom beri jiki bisi wala dihu. Alanglitum vang pensi, haladak abangke kaprek ita KSA ta avedetlo masi arjap dun nangkoklo neli ta dak pen. Lasi non neli kipu abangke lalo, apot, ejakong lapen erta ilitum dam-ikbomlo. Ilitum pini arni, ilitum kachikubir nangji, ilitum kachepakeng nangji arni lo pini. Apor dam-ikbomlo. Non ilitum ove, non ilitum KSA chingrum pen ilitum jongsi hemprek pelong kanglok pulote phurkimo along ke ilitum aphansi etok-ikpo. Erta pu alam, ilitum ejakong dotik, e-oli pungchit ilitum labangso ejakong kami ilitum kemon jodi sar ing sar luklo ilitum nangpali unit ilitum kachesong along same. Lapen number 3 abang nangjipo. Number 3 abang ilitum labangso, neli pulo kechengsi apor, lapen ejakong, lapen erta. Non la, ilitum Karbi Recho man kangtui nei, mo pen chihuri jo chehang hai ilitum man peng pipedet ason. Chetherak meme, chijinso meme, neli mek kri biprup si doni mo pen hadak ingni lun ta. Lasi labangso ilitum pilo, ilitum KSA isivet pinchong pen, ilitum pilo Karbi akhei pen ilitum arjap thek thilo ma. Ilitum ili ning thir-et, ili ning klar-et pen ilitum klem lonang, dam lonang. KSA pen retire-et atum pulote bang politics along ta pathu nang, lake ilitum kekhang dunji alam ave. Sebe KSA pen abangke ilitum politics along kacherap dun atum pusitame, lake pini arni pen abangke ilitum abangke chepehelo nangpo abangke. Mo pen he, ilitum president atum pusitame ningjelo. Lasi neli lam apor ta dolo, neli tora pen ta, neli ok reng meme, neli tora pen an ta chochelang, lasi lang ta dak seng jun, neli ok reng meme si apor ta hangdet. Lasi neli lamthe lamsi kangtong, lasi kachingrum abangke, chingrumvek nangpo ke. Ladak ke no doubt lake. Neli pu abangke, lasi hala a-symbol, hala pilo alir mate a-color, Inglongpho a-flag tong ho, pilo la pesarpi tong ho, hala a-symbol ta, pilo kilo dap tong ho, Inglongpho tong ho, Richikip tong ho, Metheng tong ho, lake ilitum non akimi, labangso ilitum chingrumpet pen, ilitum a-constitution lar pen, ilitum la a-symbol a-flag ilitum lar nelo pu he. Nangtum thaitha. Lapen non dak kedo a-president, kedo-an a-secretary, kedo-an same, chekroi kedetji pu alam si ave. Pini arni ilitum chetherak meme, chijinso meme. KSA lo pulote, ne nahang lo pulote, halatum a-KSA pen nangkhang nule pu. Ahok, Semsonsing Ingti College along Thomson KSA atum dak union body selection dolo. Principal along damlo therak dam memelo. Principal pilo nangpudun, dak osomar atum hinoi kadi. Nangtum vangpo, nangtum unit nangsengpo. Halatum vangpo, halatum unit nangsengpo. Neli lahai, neli ning chekhang pensi. KSA lote, KSA lote, paklem lonang pusi neli haladak, neli interfere dunde. Lasi neli ke sidha sidhi, neli ke lam ta neli ke thekoi. Kaningje lo neli kaningje, thorthor ningje, alo ahok alam si ningje lo. Neli le lasi kachingrum abangke, pini le, pini pen abang kepang isi a-process lo, pini pen si kepangcheng lo, puson si neli abang ning thelo. Lapen kachingrum abang ke, chingrum vek nangpo, lapen pini pen abang ke kachingrum phurkimo ke, ketok pangcheng lo pusi neli ningje lo. Lasi lam ningje pusi neli lam the, ito rekok lo. Kardom. Choro parlo, lasi non aphi kaningje akorte atum aphan kachini kathir lapulo. Kaningje abang apor pi-o-elo, 2 minute laso angbong le nanglitum mesen pen kachingrum abang thek anat le kevan pen kaningje aphan si choningri lo. Puthot nangpunang Biswajyoti Teron. Suluk sodak atomon lason pinang japlo, mo bang ke ingsam din belen ke thoi ke dei. Si Karbi rat akemang mate pini Karbi Rong Asar Amei atum pen patirpi ponsi jasemet Karbi akhei akemang khei amoi arbung chingrum nangji pu labangso amei along mei chari ponbom ahin thu kehai. Lapen Karbi akhei achethe, Karbi akhei along man kethenei ilitum arecho. Anparta dak ilitum dak chetong rapet, Karbi ajutang jubat pirthe sining ruritik pacha nangji pangtang nangji pu labangso kemang pen karjap thip Karbi Jutang Asong ameiphu. Anparta ilitum along do dak dothulang. Karbi alamir alamei atum pini pirthe adorbar along peledun nangji. Karbi alam pecha nangji pu labangso kemang pen karjap thip kachesong along jasemet arjap thip ameiphu lapen kongchunbang kehai. Anparta dak pini labangso amei along kachetong rapet, pu aphurun pi aphurun pen chenglok, rong abasapi, kadokave anparta me dak pini ilitum klem rapet Karbi Lo Charli Asong asong japo do-an atum setame, neli thihek pen lamthe jaije aphrang aphrang nangtum kadokave setame, khei kachesong kardom si pajir-iklo, kardom. Lasi alam abang ke lalo, ilitum phurkimo alam nangsi chiphurdam ret pulote lake pini arni kangthim kajudun-elo. Parnasi amei along asonsi cheteng nangkok pu atum ta dokok athe. Labang ke ilitum repeat nangnelo. Lahai ajutang ke lake ilitum akhei aphan kemesen nang angthek kali. Ilitum jakong thurphlut, chejong peker pekarak ajutang abang ilitum pagir nai. Neli kipu atum abang ke lahelo. Mo pen meiphu atum setame do-an alam ke chepakeng-elo, chejong-elo, pajut-elo dak pikok nang labang ke. Kopi apotlo ma pulo tangte, ri munjong ke nanglitum along ta do, neli along ta do, chejong-elo ta chok, thangla ave setame lale ke chok kali. Lapen neli isi kachiningri abang lalo. Netum ilitum kadokave chinilo je history cannot be removed, but it can be re-scripted. Phurkimo ke pavir un-e, tebon seta phurkimo puthot tok thu, labang le itum kroi nang. Ilitum dak pini kachetong sar atum an setame, ne helo ahok, nangli helo ahok, alangli helo ahok pu kachejong pen loksi apor kapadam pu abang kali dia nangpo. Karbi akhei, Karbi alongri akemang kopilo ma labangso akemang pethirthip nangji pulo tangte, ilitum akemang pini labangso arni pen konat angdeng ansi itum kedam unji ma, halabangso abidi le itum chethan nang. Mo pen dam setame lam klanglo, je Hemprek ke lake Karbi akhei a-issue lake. Komane ASDC a-issue kali, komane APHLC a-issue kali, komane BJP a-issue kali, CPIML a-issue kali lake. Karbi arat chak kemang. Lasi mo jong itum ajutang, Karbi Jutang Amei, amei phu setame ningjelo, Hemprek ta Karbi Anglong ke lake hangthu jamlo, adon tin si hangreplo, chetherak thu mimi. Halaso abang ke lake ilitum ke non apor abang ke therak memelo non ke. Lapen pini labangso amei along nangchetongdun pen isi kipu kangtung abang lalo. Isi abang ke kopai keme mate isi abang ke kopai kelangno puson si neli matha ingtung. Kopai kelangno kechengsi abang ke lalo pini Karbi lo akhei along, Karbi akhei amoi arbung pu atumsi ro pho dokok le kopai kelangno thekpiklo. Pini labangso kopai kelangno ajoksi pini Karbi Rong Asar Amei atum ke rong arat kachepha, rong arat chetha pak pen nangpai nangkok ke la ilitum aphan kopai kelangno lake. Ahok alam nangchethan nang, pini ke ilitum aphan ke lake nangkarcho aphan nangchopha kali, nangkangsai ahok bek abang ke lake. Lake nangkangsai pini. Lahelo, lahai abang ke ilitum aphan kopai kelangno. Lapen laso isi abang ke kopai keme abang ke lalo. Pini KSA chingrum nangji pu labangso phurkimo puthot tokthu nangji pulo tangte pini arami si tok nangpo, lake ilitum aphan kopai kemelo. Lapen labangso KSA kachingrum along jongsi nelitum aro pen komane komane jongsi dak nangkachedondunde, nangkekroidunde angthek jongsi do pulo tangte lake neli menang si nangtum athengno lamchak nangchipilo, nangtum labangso aingki, labangso keso aphan ke itum ke hek plot var chor klemvek pu labang. Pini khei longri longpat aphan kachesong jongsi emek rijang prup pulo tangte KSA kachingrum tame itum emek rijang prup pen chingrum nangji. Pini itum Karbi Lo Charli Asong ro pho kedokok ke kopi apot, pini Karbi puta itum chipu nangne ahok bek abang ke kopi apotlo, itum chinghon bek ke. Pini ke Karbi ke komane Thomson Rongpi a KSA kha Bihar pensi kevang, komane Samson ke pini ha UP pensi kevang, komane Jameson abang ke konane Maharashtra pensi kevang, komane Mirjeng abang ke pini konane pensi kevang, puson nangmante. Itum chechinine det, dak itum Karbi pu chechinine det. Itum chechinine det, seta itum ke open. Non ke ilitum kachini nangji, mate kachini ta keder thuang lo bon sinang nang, ason sinang mandelo. Je itum ke pini Karbi Lo Charli Asong ke Karbi akhei apharman si karjap nangji atum lo, seta itum chethak ret pu emek nangpaprang ke itum therak nangji pulo itum. Ilitum bang aphan chongji aphan itum kechokche chikubir sinang he. Ilitum kechokche chikubir sinang. Lalo pulote penap kevangji lang arni abang ke khei, ilitum akhei along abang ke lake aketer mase ojadi. Pini KSA keklem ke lake kacheparo kai aphan kali lake. Nangli jakong do, nangli thekser amat komat aphan ningjedun thabar komat aphan jongdun sechet pudun sechet pu aphan kali. Isi arpu KSA is responsibility. Labangso arpu labang ke kopilo ma nangli. Nangli chethe dotik Karbi akhei aphan karjap pon nangji, ove kimi ariso ejang aphan mesen akrong kepon nangji arpu pusi neli matha. Laso alam si itum chimunthi pame pulo tangte lake itum KSA aphan ke pini pirthe adorbar along aman kethenei asong ke lake KSA helo pusi itum hok nangji labang. Lasi pajutpo, lamthe pading o-e. KSA kachingrum along abang ke neli abang ke lake pini maleri dak chipi nangji, dak chipidetpo, chingrum vek nangpo, chingrum nangkokpo lapen ilitum akemang abang ke jasemet long standing demand labangso Hemprek kangthim aphan mo pen kra atum nangchechak ateng pen kra atum pen kechenglo Karbi Lo Charli Asong thurpak jongsi chesonglo pulo tangte kechunchedetji angthek ave. Kechunchedetji alam masi ave apot KSA ke lake pini arni ilitum chingrumdet si kemelo, lam pini lamthe kangton-iklo, kardom. Choro parpiklo. Jal Sahobata. Non puthot Jensing Timung. To aphrangsi KSA a President Secretary kedo-an aro kedo-an aro mane iri chikip korte bangpho lo, ro pho si dochot. Kedo-an a President Secretary, lapen man kethenei Karbi Riso, lapen KCS amaiphu, lapen Lammet Amei amaiphu, lapen rong asar do-an, lapen dak thek reset korte lapen ingjir do-an. Neli lamthe tame pading o-elo. Chingrum ma chingrumre ma pu alongsi neli ta pudunpo. Lasi seta minute isi an abangke apor sahanglo. Si ilitum pi apotsi chingrum nangma pulote ilitum akesung ke kesung, Karbi akesung kejok nangji aphansi chingrum nangjipo. Dei, la mate a-solution ke abang ke. Ilitum kejokji pu ke Karbi arat sungtanglo, jokji pulote Hemprek mo pen sot ta ningjelo, rat ta ningjelo ke dei. Lasi Hemprek aphan jongsi chesongpo, mane la non mole do sorkar ke chelar voji, dei, sorkar ke permanent kali. Sorkar aphi dundelo, mane a-CM EM aphi dundelo, chapni tok dundelo, gym kedam ang-i pen dundelo pulote, Hemprek hangpo pulote neli ke KSA chingrum aphan ke ning hanglo. Lake le hala PGR VGR amei along sitame, komane alo vanra nangpunoi ne tame halaso tame ridak chipipo pulo. Lake le non tame ridak chipipo seta Hemprek aphansi chingrumji. Kali pulote chingrumre. Athe ilitum a-Karbi arat ke Hemprek along pensi ilitum jok, kesung a-solution abang vang. La-an chotlo. Neli lamthe abang ke ingtonkoklo. Kardom. Choro paro. Non puthot damthulo na. George Timung. Generally ke president atum jongsi ningje tanglo pulote general secretary atum ke ningjejeje. Tawon phit tame pu maiphu, mai chari pon maiphu ke itum apor nangpidet, nangpaningje toi bor-idet po ningjedet po. To pini Karbi arat akemang pu athepi en pen kra atum KSA ro pho aphan nangpangrum. Ahokpet ke ro pho ta kali he, ro ni vedi. Inglong pho pen ri chikip metheng tom atum la ro ni vedi. Laso kemang along mai athepi, mai chari pon maiphu kehai, lapen ilitum Karbi akhei along amane thenei, His Highness, ilitum Karbi Recho Ronghang akehai sir, lapen KCS President, lapen Karbi Lammet Amei President, lapen all the presidents and secretaries present here, lapen kaprek kaprek arong asar, dak kaprek kaprek alongri pen kevang atum an. Nanglitum abangke thangta arju ingtung telo, nanglitum abangke kosonsi kachingrum ma, koson ma pusi nanglitum ke arju ingtungji. Lasi halaso alamsi neli nangthan-ikpo. Ilitum ke pressure group lapen political parties students wing a-defense chinine pulotangte ilitum kitira KSA chingrum thekthe. Pressure group puke KSA henlo pressure group. Sitame political students wing puke konane AISA, All India Student Association, ASDC Youth Front, ABVP, NSUI, Youth Congress, latum henlo political students wing lo. Lasi dak mo pen penang an nangpaphrop do he nelitum Inglongpho aphan. Je KSA Inglongpho ke, it was already dissolved in 1985. Thomson Rongpi mata pulo je KSA Inglongpho symbol a-flag ke Karbi akhei aphan chinghon asin ave. Ri chikip ke te la ari benglong ke kopi symbol lo jo. Thangkam suli le. Isivet lo, lasi bang han insult nangne, nanglitum ke pini arni non dak jong heli chiparoka sitame Karbi KSA, Karbi Student Association a-founder, president, secretary komatlo puta chini pameme. A-video non dak dui. Pratap Chandra Tokbi kaningje ko a-video ko nanglitum along dui. Ahokpet a-KSA komatlo. Pratap Chandra Tokbi kaningje founder KSA president. Alangli a-video non ilitum langram lote longvek. YouTube along le rita loi. Tau hitame lason chiputap chipuphru ke nangnelo. Akeme aphansi vanglo mati di. Bang jok ta kachingrum aphansi vanglo. Lasi lapu-an abangke palam pading re nangnelo. Neli nangchiningri atum abangke with good intention pen jongsi vang pulotangte neli thonta nangputap rinon. Kali pulotangte nelitum ta retaliation pu he. Lake lamthe ke nangthakon vekpo. Lasi second point, lapulo, nanglitum abangke dak ajahak atum ke chinine det tahai. Karbi rong asar amei atum akemang abangke chuni angring do. Pi apotlo ma? Amo pen nanglitum abangke Kachingrumpo, kachingrumpo chot si arjudun long chot bon. Sitame alanglitum a-process abang lason. Neli ke, neli hem ke Menmiji, West Karbi Anglong. Haladak neli hem ta already alo pal helo. Nelitum arong asar ahin pen. Je, laso kachingrum amei along chitonvek nangji, lapen KSA kachingrum, chingrumdunvek nangji, nelitum arong asar pen, neli hem ta already pa alo pal helo, neli han hem pen aphu nangle helo. Lasi, alanglitum keklem asai abang lake chingrum, lake chunvekji ma pusi neli mathadam. But, sitame, laso process abang, pini amat, isi step abang klemdet nangji. Kali pulotangte, dak do-an a-president secretary ta, yes, yes, pu adi non. Ta meeting julote, kechini prong lo. Lake to be honest de, chethan dak memu. Bang meeting nanghanglo, dun nanglo, pai melo ti korli, kathak la pu nangpo, pu tung adui. But, isi process adi, dak akhai atum ini ta well prepared lo, neli chini, ateng te, alanglitum laso ahormu abang do nangji. Initial stage mate step one ke di pini angbong patangdet nangji. Kali pulotangte narosini an aphang ok ilitum ingni chepadam pani chepakosto ali avedet di. Lapen third point agenda, mo pen nangliphan isi idea nangpilo sir. Apor ena chet nang nanglo. Pini ke ero ke already hodai ta ready lo Inglongpho ke. Lapen hala metheng tor mi chikip atum ke pini already hedi. Akhai Thomson Rongpi si amo pangrum kangdet. Athe bi pulo video on record do-i nanglitum lang-o. Alangli masi kachehang. Speech, alangli speech along nanglitum arjudun longle, arjudun longle de. Thomson Rongpi akhai masi, ha Jameson, ha Samson, ha Sumit atum than ta kachehang. Nanglitum vang-o, dak office dolo mati dak chingrum nang. Lasi Karbi Recho akhai aphan ta chuningri tangtu mangai ta Thomson Rongpi a-leadership along, la ri chikip, lapen metheng tong atum ta pachingrum vet lo. Ke Inglongpho ke already dotang, lasi la hini vet lote kachingrum ta joichetpo. Lasi, lasi neli lamthe pading-o-elo, kevangji arni tame hajar situation tame, mo pen nelitum President Sir Mirjeng Kro pu asonsi, alang nelitum ke without any condition, labang ke nelitum ke kachepangrum ihane, kachingrum ihane, pini ta chok, penap ta chok, non mat ta chok. Thank, with these few words, thank you, thank you very much. Choro parong. Ke puthot damthu lonang. Te soi.